master oh. Kulang 2 dangkal. Kulang ilan. May gitsang kilo to. Grabe lapad oh. 8 fingers. Grabe oh. Jamban. Dito kay Pangkera to. Kera. 2 taga tumama oh. Okay. Fingers. Kulang 2 dangkal. May laki. Kala ko bangus. Linubog yung floater ko. Okay, thank you. Thank you, Lord. 4 na arroy. Wala, malambang. 200 na lang. 1.4. At tanggalin mo nga yung sabi kung ilang kilo yung isa. Alayin ko lang. 1 kilo. 1.2. Sige ba? 200 John.